Ñantende mbói che mbói chóto guasu he'i. Muy bien. Al menos ya agarra bebé y no la me'ẽ. Ha pe akoja un jepe jeýva ichupe yvýpe oĩva. Ha pépe oĩva pe ha hoga'i ko ndahoja'i ojeike jeýta chupe he'i.